Historia y mitos de los gatos negros en Halloween. Los gatos negros, a lo largo de la historia, han sido símbolo de misterio y superstición. En muchas culturas, estos felinos son considerados guardianes del más allá y portadores de buena suerte. Durante Halloween, los gatos negros se asocian con brujas, creando un aura de temor y fascinación. A lo largo del tiempo, la percepción ha cambiado, hoy muchos los ven como mascotas adorables. Las supersticiones han evolucionado, convirtiendo a los gatos negros en íconos de Halloween y cariño. Síguenos para más datos intrigantes sobre Halloween.